Hertar sóttvarnar aðgerðir taka gildi á morgun frá hádegi á morgun. Starfandi sóttvarnalæknir vonast til þess að þær komi í veg fyrir aðra bylgju faraldursins hér á landi. Heilbrigðisráðherra segir að grípa þurfi ákveðið í handbremsuna. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir ástandið nú skuggalegt og líkur á að í samfélaginu sé smitað fólk með stökkbreytt og öflugt afbrigði veirunnar. Örtröð myndaðist víða þar sem fólk reyndi að ná sér í hlífðargrímur eftir að tilkynnt var í morgun grímuskyldu við ákveðnar aðstæður. Sérfræðingur í smitvörnum segir þó mestu skipta að halda 2 metra fjarlægð. Hátíðahöld helgarinnar eru víðast hvar í uppnámi og mörgum viðburðum hefur verið frestað. Skipuleggjandi einnar með öllu á Akureyri hvetur fólk til að halda sig heima. Mars-jeppanum Perseverance sem skotið var á loft af bandarísku geimferðastofnuninni í dag er meðal annars ætlað að svara því hvort líf þrífist á Mars. Frumgerð jeppans var prófuð hér á landi í fyrra. Gott kvöld. Hertar sóttvarnareglur taka gildi á hádegi á morgun vegna fjölgunar koronaveiru smita. 2 metra reglan verður tekin upp að nýju og mest 100 megi koma saman. Starfandi sóttvarnalæknir vonar að það sé nóg til þess að koma í veg fyrir aðra bylgju faraldursins. Við erum að grípa mjög ákveðið í handbremsuna vegna þess að það ástæða til þess að við fáum þann tíma sem við þurfum til þess að ná utan stöðuna. Við þurfum daga og mögulega vikur til þess að átta okkur nákvæmlega á því hver staðan er. 2 hópsýkingar eru nú á höfuðborgarsvæðinu og Akranesi. 39 eru smitaðir og 1 á spítala. 10 smituðust innanlands í gær. Frá hádegi á morgun mega 100 manns í stað 500 koma saman. Börn á leik- og grunnskólaaldri eru undanskilin. 2 metra reglan verður tekin upp að nýju. Vinnustöðum, verslunum og opinberum byggingum ber að tryggja þetta sem á sundlaugum og veitingastöðum. Þar sem ekki hægt að tryggja 2 metra á milli ótengdra einstaklinga er krafist andlitsskrímu sem hylur nef og munn. Þetta á við almenningssamgöngur og aðra starfsemi sem krefst nándar, til dæmis hárgreiðslustofur og nuddstofur. Tryggja skal hand sótthreinsi fyrir almenning við innganga og að snertifletir verði sótthreinsaðir eins oft og hægt er. Þar sem fólk notar sameiginlegan búnað í íþróttastarfi, líkamsræktarstöðvum og spilakössum verður að hætta starfsemi tímabundið eða sótthreinsa búnað milli notenda. Söfn og veitinga og skemmtistaðir verða að loka verði ekki hægt að tryggja fjöldatakmarkanir eða að bil milli fólks sé yfir 2 metrum. Áfram má hafa skemmtistaði opna til klukkan 11. Allir sem koma frá áhættusvæðum og ætla að dvelja hér í 10 daga eða lengur fara 2 svar í sína töku og sæta sömu reglum og gilda heimkomusmitgát á milli þeirra eða þar til neikvæð niðurstaða fæst úr seinni sína töku. Áhættusvæði eru öll lönd utan Færeyja, Grænlands, Danmerkur, Finnlands, Noregs og Þýskalands. Íslensk erfðagreining hefur hafið víðtæka skimun út frá smitunum sem greinst hafa undanfarið. Þetta vonum við að verði nóg til þess að hindra að fara stað bylgja, en það er ennþá verið að kortleggja útbreiðsluna og þar er skimunarverkefni því á DECODE lykilatriði og vonandi komist við að niðurstöðu hvort þetta er fullnægjandi bara á næstu dögum út frá þeim upplýsingum. Þannig að það gæti þurft að grípa til hertari aðgerða? Mögulega, en við vildum ganga frekar langt í einu skrefi og reyna þá frekar að forðast að þurfa að ganga ennþá lengra. Ef ganga þarf lengra, kemur til greina að allir sem koma frá áhættusvæði fari í 2 vikna sóttkví. Engin sýnataka verði á landamærum, heldur verði allir skimaðir eftir 5 til 7 daga sóttkví. Já, þessar nýju reglur gilda í 2 vikur, allavega til að byrja með, en staðan eru auðvitað endurmetin reglulega. Heilbrigðisráðherra fylgdi tillögum sóttvarnalæknis í einu og öllu, en það var hún, forsætisráðherra og dómsmálaráðherra sem kynntu tillögurnar í dag. Við skulum heyra hvað þær hefðu að segja. Það er alltaf ákveðið vonbrigði að þurfa að stíga til baka og þetta er bakslag. Kallar þetta ekki á frekari aðgerðir frá ríkisstjórninni? Já, við höfum auðvitað eftir að sjá það. Hér er verið að leggja til aðgerðir í 2 vikur meðan við erum í raun og veru að fá yfirsýn yfir þessari stöðu og ná tökum á
aðstæðum. Það er til að mynda ekki verið að leggja til lokanir eins og heilbrigðisráðherra fór hér yfir á ýmsum stöðum sem var lokað í vor. Heldur verið bara að leggja auknar kröfur sóttvarnaráðstafanir á þessa staði. Kemur til greina að breyta listanum yfir áhættusvæði? Hvaða lönd flokkast undir það? Það sérfræðingana að meta það. Við erum auðvitað alltaf með það til sífelldra endurskoðunar. Vonandi þetta auðvitað til skamms tíma þessar aðgerðir en við þurfum að sjá til hvernig það þróast næstu daga. En af hverju þessi staða komin upp? Fórum við of geyst í opna landið og aflétta fjöldatakmörkunum? Ég held að hér sé ekki hægt að tala mistök, heldur erum við bara stödd í heimsfaraldri sem við vitum í raun og veru ekki hvernig hegða sér fyrirfram og við sögðum það upphafi þegar við léttum takmörkunum að við værum mjög meðvituð það að það gæti þurft að grípa inn í með afgerandi hætti ef þetta blossaði upp aftur. Ég tel að við höfum farið mjög fram með mjög varfærnum hætti við opnun landamæra, varfærnar hætti margar aðra þjóðir, en það liggur alveg fyrir að þar þarf að herða á eins og annars staðar. Já, það ekki talin ástæða til að hækka neyðarstig almannavarna á svo stöddu. Víðir, hefði þú vilja ganga lengra með þessum tilhugum? Nei, ég held að þetta hef verið alveg í samræmi með það sem við töldum. Þetta náttúrulega faglegt mat sóttvarnalæknis og það hefur virkað vel hingað til og við treystum á það áfram. Hvernig verður passað upp á fólk fylgi þessum reglum? Já, núna eins og svo oft áður treystum við fyrst og fremst bara á samstarfið við almenning í þessu. Að menn hlýði þessum fyrirmælum annað en auðvitað verður eftirlit með því og við munum leiðbeina fólki að hjálpa því að skilja þetta og framkvæma þetta. Við höfum alveg séð það þegar við höfum verið að fara í gegnum breytingar og aðgerðum hingað til að það tekur alltaf smá tíma fyrir fólk að aðlagast og ná þessu og það munum við að gera það líka og við þurfum að vera þolinmóð og sýna sanngirni. Er einmitt einhver misskilningur sem tengist þessum nýju tilmælum? Já, það hefur aðeins verið í dag, bæði varandi grímunotkunina, það til dæmis að við höfum ekki ætlast til að sé notað í strætó, þó að sé talað almenningssamgöngur, það var meira að vera að horfa á innanlandsflugið og ferjurnar, þar sem að fólk situr svona lengur saman, en þess að strætóferði kannski 15 mínútur slíkar, þá vorum við ekki að tala það. Og síðan líka verið aðeins í dag varandi sýnatökur, við höfum verið að kalla inn fólk til íslenska erfðagreiningar í sýnatöku sem hefur verið í sóttkví. Það hefur bæði mætt inn í húsi í staðan fyrir að sýni sér tekin úr bíl eins og lagt er til með og einnig það að fólk heldur að sýnatakan losi það úr sóttkvíni sem það gerir ekki. Hvenær kemur ljós hvort að þessar aðgerir séu að virka? Já, þetta gildir náttúrulega í tvær vikur og það er stefnan að við vonum til þess að vera búin að ná utan um þetta fyrir þann tíma en við endurmetum þetta á hverjum degi en það er erfitt að segja nákvæmlega hvenær þetta skila sér en við teljum að tvær vikur sé nægjanlegu tími núna til þess að skoða málið. Einmitt, takk fyrir þetta. Víðir og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með. En við ræddum við Kára Stefánsson, forstjóra Íslenskra erfðagreiningar í dag og hann segir ástandið núna sé skuggalegt og hann hefði viljað grípa til harðari aðgerða. Aðgerðir voru hertar vegna fjölda tilfella sem hafa greinst síðustu daga. Í morgun fengust niðurstöður úr raðgreiningu hjá Íslenskri erfðagreiningu sem benda til þess að samfélagslegt smit sé komið á kreik. Það eru minnst á kosti 7 aðilar út í samfélaginu sem eru sýktir af þessari veiru með sama mynstur af stökkbreytingum sem bendi til þess að þeir hafa allir sýkst í að veiru sem kemur úr sama brunni. Það er ekki vita nein tengsl milli þessara 7 aðila sem þýðir það að það hljóta vera einhverjir út í samfélaginu sem eru líka sýktir og tengja þá saman. Það gæti verið fáir einstaklingar en það gæti líka verið mjög margir einstaklingar. Hann segir að aðgerðir sem kynntar voru í morgun séu nauðsynlegar. Hann treysti dómgreind Þórólfs Guðnasonar sóttvarnalæknis og tillögum hans til heilbrigðisráðherra. Ef ég hefði verið í hans stöðu, og nú er þessi þjóð sjálfsagt tölur teppin að ég var þetta, ef ég hefði verið í hans stöðu hefði ég látið loka vínveitingahúsum, ég hefði minnkað þennan hóp sem að koma saman í 20, ég hefði viljað að það er stímað hjá öllum sem komin í landið, en hins ber að geta að sóttvarnalæknir hefur sagt að ef að hans aðgerði dugi ekki, þá mun hann herða en meira. Það er hins vegar alltaf gott í svona kringumstæðum eins og þessum að bregðast hratt við og bregðast við á þann hátt að það sé óvitjandi að það dugi. Í gær hófst skimun að nýju á vegum íslenskrar erfðagreiningar. 200 manns fóru í sýnatöku í gær og Kári gerði ráð fyrir að 800 manns kæmu í skimun í dag. Niðurstöður hennar gefi betri mynd af smiti í samfélaginu.
Margir eru út í búð strax eftir blaðamannafundin í dag til þess að kaupa sér grímu. Sums staðar þurfti að kalla út auka mannskap til að afgreiða grímurnar. Sérfræðingur hjá sóttvarnalækni segir þó að 2 metra reglan sé aðalatrið. Grímur eigi bara að nota það sem ekki sé unnt að koma henni við. Frá hádegi á morgun er fólk skylt að nota hlífðagrímur þegar ekki er unnt að halda 2 metra fjarlægð. 2 metrarnir, þeir eru aðalatrið. Þannig að ef þú getur tryggt 2 metra bil, þá þarf ekki grímu. Fólk þarf að meta aðstæður. Eins og þú kemur í strætó og það eru kannski bara 2 hræður í strætó, þá þarf ekki að vera með maska. Þá getur þú setið 2 metra frá viðkomandi. Hlífðagríma kemur ekki í stað 2 metra reglunar, til dæmis í verslunum og skemmtistöðum. Þegar fólk fer í hárgreiðslum, þá ekki hægt að halda 2 metra reglunni og þá þarf fólk að nota grímur. Og gríman þarf að ná vel yfir nefið og munninn og svo þarf að íta og víra hérna efst á grímunni til þess að laga hana að andlitinu. Og fólk tók vel við sér eftir að tilkynnt var grímuskylduna. Já, alveg fullt af grímum. Þetta rýkur alveg rosalega mikið út. Þannig þið eru bara verða búin með það sem þið eru með hérna. Já, búin að fá meira þess að lána frá öðrum apótekum. Þannig að við erum að klára restina. Eftirspurnin var engu minni hjá rekstrarvörum og það var handagangur í öskjunni við að ná sér í grímur. Framkvæmdastjórinn segir að selst hafi næstum heill gámur af grímum. Kalla þurft út auka mannskap í versluninni. Hlutverk grímunar að fanga dropa sem koma upp úr hverjum og einum sem ber grímuna. Að þá verður hún náttúrulega mjög menguð. Fólk þarf að muna það að vera ekki að káfa í grímunum og ef það þarf eitthvað að versnast í grímunni þá þarf það að þó hendurnar á eftir eða spritta. Ása segir best að nota einnota marglaga pappírsgrímu. Þegar hún orðin rök, þá gerir hún voðalega lítið gagn. Þá á að henda grímun í ruslið og taka fram nýja. Taugrímur eru líka leyfðar. En það verður þá að vera úr efni sem hægt að þvo og það algjört lágmark að þvo slíka grímu einu sinni á dag. Leiðrétting smá að hafa ofsagt í upphafi fréttatímans að forstjóri íslenska erfðagreiningar hefði sagt að það væri smitað fólk með stökkbreytt og öflugt afbrigði veirunar. Það sagði hann ekki, við höldum áfram með fréttirnar. Hertar aðgerðir innanlands þýða að hátíðahöld helgarinnar eru víðast hvar í uppnámi og mörgum viðburðum hefur verið frestað. Skipuleggjandi einnar með öllu hátíðarinnar og Akureyri hvetur fólk til að halda sig heima og heimsækja bæinn síðar. Skömmu eftir að upplýsingafundur ríkisstjórnarinnar og almannavarna hófst í dag tókuð að hrúast inn tilkynningar viðburðir sem búið væri að aflýsa. Sæludagar í Vatnaskógi riðu á vaðið og aflýstu öllum hátíðarhöldum. Því næst tilkynntu bæjaryfirvöld á Akureyri að ein með öllu yrði blásin af. Í kjölfarið fylgdu tilkynningar frá innipúkanum í Reykjavík, fjölskylduhátíð á Hótel Selfossi, berjadögum á Ólafsfirði og verslunarmannahelgarhátíð á Borgarfirði eystra. Þá hefur ýmsum minni viðburðum víða land verið slegið á frest. Við hafa náttúrulega ekki annað í boði. Við náttúrulega erum að hugsa okkur og alla hinna í kringum okkur og eftir fundin í morgun þá náttúrulega var þetta mjög einfalt mál og við gerum þetta gjörsælum við brosa vör. Davíð hvetur fólk til að hugsa sér tvisar áður en að leggur leið sína norður þessa helgina. Það komið fullt af fólki í bæinn, það streymir fólki í bæinn. Það ákveðið áhyggjuefni. Ég veit að tjaldstæðin að fyllast ef þau eru ekki orðið full. Ég bara að biðla til allra að vera heima þessu. Þrátt fyrir að búið var að aflýsa þjóðhátíð í Vestmannaeyjum stóð til að halda þar smærri viðburði helgina. Allir þeir veitinga og skemmtistaðir sem höfðu sótt að fá leyfi til að selja áfengi utandyra í Vestmannaeyjum hafa afturkallað sókn sína. Það sem var búið að sækja og annað tækifærisleyfanna sem sóttum til okkar, það búið að afturkallað allt. Fólk sýnir bara mikla samfélagslega ábyrgð og mér finnst allir bara ætla að taka þessa helgi þannig að þú ert með fjölskyldu og nánum vinum. Já, eins og framkom þá hefur fólk hreinlega streymt til Akureyrar í dag og síðustu daga og bærinn orðin svona nokkuð þétt setin. Hjá mér eru það Páley Borgþórsdóttir, lögreglustjóri og Ásthildur Sturludóttir, bæjarstjóri. Páley, eins og ég sagði þá hefur fólk streymt til Akureyrar í dag. Hafið þið einhverjar áhyggjur á stöðun? Já, við höfum haft áhyggjur. En í dag, eftir að ráðherra var búin að ákveða að setja nýjar reglur og strangari takmarkanir á fjölda, þá líður okkur aðeins betur með þetta. Við teljum að við getum núna kannski frekar stjórna smitunum í samfélaginu. Verðið þið með einhvern sérstakan viðbúnað hérna fyrir norðan þessa helgina? Já, við erum með það. Við erum með aukinn mannskap og svona aukinn viðbúnað, en þetta mikill fjöldi af fólki í bænum eins og þú komst inn á. Og við sinnum þá okkar eftirliti bara eins og okkur ber, hvort sem það á veitingastöðum eða í bænum og öllum tjaldsvæðum og það gildir allt umdæmið
og hraða hraði og allt umferðareftirlit við sinnum því svona verið mjög skilvirk þar og viljum við auðvitað allir koma heilir heim. Ástildur, þið eru nú vönuð því að hvetja fólk til að koma hingað norður og heimsækja bæinn. Það er annað upp á teiningnum núna. Já, það er dálítið annað upp á teiningnum hjá okkur eins og segir. Við að fylgjum að sjálfsögðu tilmælum yfirvalda og viljum að fólk fylgi því sömuleiðis. Þetta eru svolítið sérstakar aðstæður og við þurfum að fylgja þeim en sem betur fer hefur þetta verið gott sumar og landsmenn hafa fjölmenninga til Akureyrar. Nú hefur stefnt í þessar fréttir síðustu 3-4 daga, hefðu verið þetta að taka þessa ákvörðun fyrr? Já, það er svo sem ekki mitt að segja það, en að sjálfsögðu hefur verið betra hefði reglugerðin komið fyrr og við hefum gjarnan að vilja það. Takk ykkur kærlega fyrir og með þessu kveðjum við hér frá Akureyri. Já, þakkaði fyrir það Óðinn, en við erum samt sem að vera ekki alveg hætt fréttaflutningi frá Akureyri vegna þess að fólk sem að fréttastofan ræddi við í dag á Akureyri og í Reykjavík var undantekningalaust sátt við hertar aðgerðir stjórnvalda þótt helgarplön sumra væri í uppnámi. Bara jákvætt held ég, megar ekki vera enn hertari. Þú og þín er farin að slaka á sóttvörnum? Já, ætli maður hafi ekki gert sekur það, ósjálfrátt. Þetta bara svolítið skeri, sko. Það svona, já, dráandi að maður þurfi ekki að fresta skýrna aftur. 8. í febrúar, þannig að við erum bara búin að vera að lokað inni, bara frá því að mætist. Ég veit ekki hvað gerðist í dag, við erum nefnilega búin að vera á ferðum, þannig að við erum ekkert búin að heyra neitt. Nauðsynlegar og réttlátar. Varst þú farin að slaka eitthvað á sóttvörninu? Nei, alls ekki. Bara skynsamlegt að bakka aðeins aðna og taka þetta bara aðeins aftur og aftur baka. Þetta bara svona að dansa, sko. Þetta bara að þú fer fram og aftur, sko. Þetta aðeins svona, við verum að dansa með. Hvað finnst þér með grímurnar? Mér finnst bara að við loksins séum búin að opna augun fyrir því. Allar aðra þjóðir eru að gera þetta og við einhvern veginn erum alltaf svo seina allu. Varst þú sjálf farin að slaka á sóttvörnum? Nei, ég náttúrulega fullorðin, þannig að ég bara lokaði mig alveg af. Það byrgjaði upp af spritti og svona núna? Já, ég að safna mér ef mér skiptum við lokuð inn aftur. Þetta náttúrulega breyting. Ég veit fullt af fólk sem að fara að gifta sig til dæmis. Þetta mikil breyting fyrir það. Annars erum við bara í útilegu og ætlum að halda áfram. Ég veit ekki hvernig það verður. Setur þetta ykkur strik í reikningi varðandi helginni á ykkur? Já, frekar. Já, ég átti að fara í brúðkaup. Já, ég veit ekki alveg hvernig það verður, sko. Hefur þurft að hætta við einhver plön eða breyta plönum núna um helgina? Það stefnir í það í kvöld. Það er fjölskyldufundur hvað að gera. En skinn sem er ræður. Við byggjumst velvinningar á því að það voru ekki nafnaskilti með tveimur viðmælanda okkar í þessari frétt en það var rætt þarna við Karen Ástu Guðmundsdóttur og Helgu Sigþórsdóttir auk þeirra sem fengu nöfnin sína á skjáin. Til útlanda. Stjórnvaldi í Bretlandi hafa miklar áhyggjur af annari bylgju koronaveiru smitta þar í landi. Hvergi í Evrópu hafa fleiri látist af völdum COVID-19 en á Bretlandi. Heilbrigðis yfirvöld í Bretlandi lengdu í dag þann tíma sem þeir sem finna fyrir einkennum þurfa í einangrun úr viku í 10 daga, samhliða því að lýsa yfir miklum áhyggjum af annari bylgju koronaveiru smita í Evrópu. Í nýrri skýrslu bresku hagstofunar kemur fram að hvergi í Evrópu hafi hlutfall dauðsfalla umfram meðaltal verið meira en á Englandi fyrir hluta þessa árs. Staðföstum koronaveiru tilfellum hefur fjölgað í á 3. tug borga og bæja á Englandi síðustu daga. I say to them, I know it's tough. I know that it's requiring a lot of patience to get through this. We will continue to support it. But I think the country as a whole understands that the best way to deal with this is if we have tough local lockdowns. We keep those quarantine rules under review all of the time. And we're taking action. So absolutely on a second wave, it is something that I worry about. Koronaveiru faraldurinn færist víða í aukana. Metfjöldi nýrra smita greindist í Japan og Brasilíu síðasta sólarhring. Það sama á við Ástralíu, þar sem 716 ný koronaveiru smit greindust. Þar létust 13 af völdum COVID-19 sem einnig mesti fjöldi látina þar í landi á einum degi. Vest ástandið í Viktoríuríki, þar sem gripið hefur til hertra aðgera vegna fjölda smita. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur lagt til að forsetakosningum sem fram eiga að fara í nóvember verði frestað þangað til að hægt sé að kjósa með eðlilegum hætti. Ólíklegt er að það gerist þar sem meiri hluti fengist ekki til þess í þinginu. Trump sagði á Twitter í dag að ef notast yrði við póstkosningu yrðu forsetakosningarnar þær fölskustu í sögunni. Það yrði afar neyðarlegt fyrir Bandaríkin. Hann velti því upp hvort seinka hætti kosningunum þangað til fólk gæti kosið á öruggan og eðlilegan máta.
Trump gaf í skyn að meiri líkur væru á kosningasvikum með póstkosningu. Fjórðungur atkvæða í síðustu forsetakosningum var greiddur með þeim hætti. Engar vísbendingar eru að póstkosningar íti undir kosningasvik. Hingað til hefur Trump sagt að hann vilja að kosningarna fari fram eins og stemt er að 3. nóvember. Samkvæmt lögum eiga þær að vera fyrsta þriðjudaga í nóvember og frá því hefur aldrei verið vikið. Forsetinn getur ekki ákveðið frestun kosninganna einn. Þingið verður að samþykkja hana og ólíklegt að fulltrúadeildin geri það þar sem demókratar eru við völd. Margir þingmenn þeirra hafa gagnrýnt tillöguna sem og nokkrir flokksbræður Trumps. Fréttaskýrendur segja þetta útspil benda til þess að Trump vilji gera niðurstöður kosninganna tortryggilegar. Þá eru tilgátur að hann sé að beina athyglinni frá nýjum tölum sem sýna að bandaríst efnahagslíf dróst saman rúm 30% á öðrum ársfjórðungi. Það mesti samdrátturinn frá því mælingar hófust fyrir rúmum 70 árum. Vísindamenn vonast til þess að Mars-jeppin Perseverance sem að sjá má hér fyrir aftan mig og sem var skotið á loft af bandarísku geimferðastofnunni í dag sýni hvort líf þrífist eða hafi verið á Mars. Frumgerð jeppans var prófuð hér á landi í fyrra. Geimfarinu var skotið á loft frá Canaveral-höfða í Flórida laust fyrir hádegi í dag. Gert ráð fyrir að geimfari lendi á rauðu plánetunum miðjan febrúar á næsta ári og snúi aftur til jarðar í fyrsta lagi árið 2031. Borð er smájeppin Perseverance sem gerir vísindamönnum kleift að rannsaka reikistjörnuna mun betur en áður hefur verið gert og svara því meðal annars hvort líf hafi þrifist á Mars eða þrifist þar jafnvel enn. Jafnframt kemur ljós hvort unnt sé að framleiða þar súrefni. So this is the first time in history where we're going to go to Mars with an explicit mission to find life on another world. We do know that Mars at one point in its history was habitable. We don't know that it was inhabited, but we know that it was habitable. And now we're actually, no kidding, going to do an astrobiology mission to the surface of Mars. Frumgerð jeppans og ýmis búnaður fyrir verkefni var prófaður hér á landi síðasta sumar við rætur Langjökuls. Þar basalt sandur sem svipar til aðstæðina á Mars og veður skilir þið líktust veður aðstæðum á plánetunni. Nái farið áfangast að vera þrír könnunarbílar á Mars á næsta ári. Hinn bandaríski Curiosity hefur ekið þar síðan 2012 og Kínverjar sendu sinn fyrst af stað í síðustu viku. They obviously launched a rover to Mars as well. And certainly we welcome more science, we welcome more discovery. We encourage them to share what they learn with the entire world. Veður vaxandi austlæg átt í kvöld og nótt, austan og norðaustan stinningskaldi á morguninn, hvassviðri og stormur við suðausturströndina fram eftir morgundeginum. Rigning með köflum en talsverð eða mikil rigning á suðausturlandi og austfjörðum. Fyrir að draga úr vindi og úrkoma annað kvöld hiti á bilinu 8-18 stig hlýjast á Suðurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir okkur frá því helsta. Engir áhorfendur eru leiðir á leikjum kvöldsins í mjólkurbikar karla í fótbolta. Ákveðið var þó að spila leikina í kvöld þar sem herta reglur í baráttunni við koronaveiruna taka ekki gildi fyrir ná hádegi á morgun. Klara Bjartmars, framkvæmdastjóri KSÍ, segir að knattspyrnusambandið muni gefa sér tíma fram yfir helgi til að meta betur stöðuna sem komin upp með framhald Íslandsmótanna að gera. Og nýgrindir meistarar á Ítalíu í liði Juventus komust í hann krappan í gær. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu að til í fréttana. Herta sóttvarnar aðgerði taka gildi á hádegi á morgun. Starfandi sóttvarnalæknir vonast til að þær komi í veg fyrir aðra bylgju faraldursins hér á landi. Forstjóri íslenskrar erfðagreiningar segir ástandi nú skuggalegt, niðurstöður úr raðgreiningu og vegum fyrirtækisins benda til þess að samfélagslegt smit séu komið á kreik. Örtröð myndaðist víða þar sem fólk reyndi að ná sér í hlíðargrímur eftir að tilkynnt var í morgun grímuskyldu við ákveðnum aðstæður. Sérfræðingur í smitvörnum segir þó mestu skipta að halda 2 metra fjarlægð. Hátíðahöld helgarinnar eru víðast hvar í uppnámi og mörgum viðbörnum hefur verið frestað. Skipuleggjandi einnar með öllu og Akureyri hvetu fólk til að halda sig heima. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is er vefurinn okkar sem aldrei sefur. Þessum fréttatími lokið verið sæl.